Ravguangc ta lwmmei nunc kalum cham khang guangloumei khang ta neihlamei thuanc kumei ndauh e, kaluaina riuloupui tuang the. Aniu lwmmei nunc ruina nthanmei ravkai guang lana Ravguangc ta kalum cham bammei hei aniu Khristianmei tuang riak, nthukmei tuang riak the. Aniu seina ramh manga guang nimei ganv khou ni Ravguangc ta aniu guang kariu lana kumna huayneina kalum bam kho twmei tei salou ni the. Aniu guang kariumei tuang ganv khou Bible paloumei, lu gaymei swloumei, nei tini daina thungc ku the, pary tang khalou the. Hei kage naimei tuang items azu guayna khou ta kazauh sina kazauhlouna daina thungc kumei ndauhpui tuang the. Aniu sei lauthuan guang kariumei tuang ganv khou hei mission, aniu tuang mission, nang tuang mission, Ravguangc rui nang ta kauloumei, aniu ta kauloumei tuang lam khou kaganvna sak makum cham kho twmei hei salou ni e. Mik tungui khou, Ravguangc khou pumtan suaihiam nei khou, ngamparymei Ravguangc, nang nac nunc aniu nang hu khou guang bam e. Nang tuang lat tiswlou o, kasulou o. Heikumna aniu tuang panty hei nang ruina kauloumei khou tei aniu meic guayna tan ngam diu khang, lung ngam diu khang tei kaluaina suaihiamlou o. Aniu tuang panty khou ruina nang hym tidailou o. Kummei Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Asei Paul, Silas, Timothy, kaniw tuang missionary journey tei aniu zauc tu tha, kalam thukmei kumna hylouna bam e. Ravguangc ruina taanv taanc diu khang, katuang taanv taanc diu khang, mission tuang taanv taanc diu khang kaulou e. Kamei rui kaulou tuang e, kauloumei tuang taanv tei, aniu ta kauloumei ta luai the twna kamei ruina aniu rana ta galou mak ge. Kamei ruina assignment tiiloumei khou tei kamei kazauhna bam e. Aniu ta ganv rulou mak ge, aniu ta chaengzaylouna, aniu tuang chaengkam, mission tuang chaengkam, Christian panty tuang chaengluan khou hei chaengzaylouna bam e twmei hei aniu meic guayna thay e. Heikummei tiki aniu meic guayna ruina sei kaluaina ning khang thay khang ge naimei thu, nang ta kaulou e twmei hei nang thay dai. Kauloumei khou tei nang tatna bam dai. Lay duak khang swna bam tu ni. Heikum khena nang ningmei khou tei, nang ningmei tei, nang ningmei tuang taanv tei, nang ningmei thaengc tei tat khang karamna bam tu ni twmei hei aniu meic guayna kakhan cham kho twmei hei salou ni e. Reymei Peter 2 tuang 9 khou tei hylou e. Aniu meic guayna lwmmei nunc thu, tiki nangniw thu, nangniw ta zinghmei khou rui katuang charynmei gaanvmei khou kau paloumeipu Ravguangc tuang charynmei taanv guay dinc dauh khang Ravguangc rui kapah paloumei nunc e, guangc tuang amouc nunc e, nthanmei zat e, Ravguangcmei nunc e, twna heikumna sa e. Zinghmei khou rui gaymei khou kau paloumei nunc hei tabui sw khang, Ravguangc tuang charynmei tuang ram gay tei, charynmei tuang taanv tei dinc dauh diu khang aniu ti hei, nang ta hei, ata hei kaulou tuang e twna sa e. Lwmmei nunc the, kanac nunc the, nthanmei nunc e, nthanmei zat e. Mi kiu tabui tuang taanv tang khang aniu tuang mission, nang khang assignment, aniu khang assignment tiiloumei thu, gaymei tuang taanv, Ravguangc tuang ramzian, katuang zauzian, katuang gaychamv hei dinc dauh diu khang, taanv dai nang khou, nang khang taloumei ta dinc dauh diu khang aniu ti hei kaulou tuang e. Meic than tiswlou tuang the twna Bible khou hylouna naina bam e. Sei Paul, akhatni Silas, mi tangv khou tei Timothy ni kazauh dat the. Kaniw tanmei tuang saengkam khou tei aniu zauc pwki, mi khou hei kalam asaekc naina bam e. Kaniw ruina tatlou nimei tuang, Paul rui tatlou nimei tuang bam hei nai the. Mission tuang khou ta, gaymei tuang taanv khou ta, simei thu mak khe, gaymei intention, lungning khou thu gaymei kakhanna, mi hei gay puni the twna thu ning tuang de. Heikum ni kum bam, Acts Latdiutatmei 16 tuang 6 khou tei 10 nganv tei aniu zauc tei the. Kaniw ta Asia kandih khou gaychamv dinc khang Bumaengh Nthanmei rui nuhlou ti mak nga twna sa e. Asia tuang kandih khou hei, kabamv akhat khou hei Asia twna samei tuang bam khou hei gaychamv dinc ni the twmei kaniw lungning khou thu nai the. Mi tuang gaychamv kiu thu si mak ding the, gaymei tuang lungning, gaymei tuang decision di the. Gaymei tuang taanv ta ni the twna thu kaniw ning the, kakhan the. Heikumna Asia thangc tei dinc ni the twna ning the. Kum bam khwan sini mi khou tei Bumaengh Nthanmei ruina, Holy Spirit ruina forbid, kham the, nuh mak khe, sa mak ge twna sa the, twna Bible khou hylouna nai. Mi kiu kum twna sw baihmei bam khou ta dat khang sw di e. Bithunia twmei tuang bam thangc ni ta dat khang sw da di ne. Hei kani gaychamv dinc dat khang di de. Simei tuang taanv ra mak ge. Kum tiki mi thangc ta nimei kani Jisu Khrista tuang Bumaengh ruina kham dat san the na sa tuang se. Gaymei tuang taanv taanv khang sw tuang tiki, atuang lungning khou nthan tiki, ai heikum taanv khang ning tuang tiki, hei si twna sini twna sa nuh tuang gaychamv dinc nimei tuang ki thu, heikum ki Bumaengh Nthanmei rui kham e tw tuang se, thing e tw tuang. Katuang Ravguangc tuang plan kha nai twna the, maanseina tuang ningmei, tamhmei thu nai the. Heikummei tiki mi tei thinglou kan the. Thow rui sw meic baihmei ram mak ge. Kaikhunmei ram mak ge, nang pammei ram mak ge. Meic baihmei tuang mission board rui ram mak ge. Heikummei tiki Jisu Khrista Ravguangc kahak ruina, katuang Bumaengh Nthanmei ruina kham the, thing the. Heikum twna tat nuh mak khe, tat mak khe. Plan na kha nai twna the. Kabangc zauc key dui the. Kum twna kaniw Musia, Misia tat kan kaina Troas key the twna sa e. Tat nuh mak khe na, kaniw plan sw the, karaeng thu raeng the gaychamv dinc khang. Asia khou, Bithynia khou, dinc khang thu raeng the. Nuh mak khe. Heikum twna kabamv khat thangc key de the. Troas twmei tuang bam khou key dat bammei tuang ganv khou hei kum bo. Paul vision how the sa e. Paul twmeipu hei Bumaengh Nthanmei tuang kaipat naimeipu e. Gaychamv dincmei tuang kaipat nai the, ningting tuang kaipat nai the, mi ruc khou rui na ndauhman howmei tuang vision tuang kaipat hei kakhou nai the twmei Bible khou hy e. Aseina ramh mak ge. Kummei kahu thangc tei ni, kabamv baih baih khou ni kamei vision mpeyna howmei tuang lam hei Bible khou record swlou the. Troas khou keymei tuang ganv khou hei kamei ndauhman man the. Mi tuang manmei khou tei tabui how bo. Macedonia meipu, gaanvmeipu, a man of Macedonia how the twna sa e. Heikumna heipu khou rui kumna sa bo. Macedonia thangc key tho, guang tho, heikumna gaychamv dinclou tho. Guang tho, heikumna aniu tang khalou tho twmei tuang lat hei ndauhman khou tei man the twna sa e. Rey kamei kanei khou tei gaychamv dinc ni the twna karam the, Asia khou, Bithynia khou, Bumaengh Nthanmei rui kham the. Ta key ta ngang the ne, ruan the ne, kummei ki thu nuh mak khe. Ryanra si kan the Paul kaniw tuang group hei. Kummei tuang cho twna kakhan bam nuh the. Gaychamv dinc khang di tha, gaymei tuang taanv taanv ni tha, aniu ta kham bammei thu kummei tuang twna kaniw kakhan bam kan de. Ki Ravguangc tuang plan, maansei rui kakhanhmei, Paul kaniw rui kakhanhmei tuang plan, ramh makmei Ravguangc tuang plan baihmei nai e twmei mi khou hei lian the. Macedonia thangc key tho, guang tho, heikumna khalou tho twmei tuang vision hei how the, Paul how the. Mi tuang ganv khou tei, mi khou tei kaniw akumh the. Mi ndauhman tei how pwkhou, aniu katumcna Macedonia, kum the Macedonia thangc tat khang sw the. Kalam thu mi khou bammei nunc khou tei gaychamv dinclou khang Ravguangc rui aniw ta kau the twna aniw laa the, twna kumna Bible hylou the. Kabamv kanei khou thing bammei kiu, Bumaengh Nthanmei rui thing bammei kiu, kalam nai hena. Mi thaeng tini, Asia thaeng tini, Bithynia thaeng tini gaychamv dinclou nu kage nai de. Mak ge twna sa mak khe. Ravguangc thu ngam tw ran ta de, kaniw ta ram makmei meic baihmei tini piu nuh tina mi khou ta. Mi khou thu atuang plan akhat nai bam the. Kage nai de kummei ki thu, gaychamv dinc khang hei ntaw nangniw ta kaumei thu, Macedonia thaeng ta tho twna gaychamv dinclou tho tw tuang hei ni si. Khou ta kage nai the, come and help us tw bam the ki, Macedoniameipu hei. Macedonia thaeng tei kage nai the, nangniw khang ntaw mi tuang kaganv khou hei tiiloumei thu, baihmei tuang bam ta khang ramh mak ge. Asia baih baihmei tuang bam ra ki Macedonia khou de twmei hei nthanna lelou twna kaniw tat the twna Bible khou hylou the. O, hei thana kai ge nai twna thi ke. Aniu ta thing bammei hei, Bumaengh Nthanmei ruina Khrista tuang Bumaengh, hei tu Bumaengh Nthanmei ruina thing bammei kiu, Macedonia thang kage nai twna the twmei hei kaniw laa the. Ravguangc rui aniu ta kau the, kaniw laa the tw tuang se. Gaychamv Macedonia thang ta kaina dinclou khang tei Ravguangc ruina kau the. Asei hei aniu katuang nthanmei ravkai khou guang a bammei tuang ganv khou hei aniu kakhan khang kage nai e. Nang tuang plan, atuang plan mpeyna khang nai bam nuh e. Ai mi tuang taanv ta ni, mi thaeng tei ai ta ni the, gaymei tuang ni the twna kakhan bam nuh e nang. Ki mi tuang plan tei, mi tuang bam thaeng tei ta khang ta, nang khang kadaw samei guang sa mak tuang. Tan hei twmei ka thing rap tuang, kham ramei nai tuang. Katuang Bumaengh Nthanmei rui ni kham ra tuang, Ravguangc rui ta kham ra tuang. Talou twna gay nimei tuang, naimei tuang bam khou talou twna gay nimei tuang gaychamv dinc khang de ne. Nang tuang plan hei fail sw rap, guang tang mak rap, guang tang mak rap twmei tuang nai bam nuh e. Ki nang twn nu nai tuang. Gaymei ni hei twna nang argue sw dina, agi bam nuh tina, debate sw bam nuh de. Hei kummei tiki Ravguangc rui mi tei nuhlou mak khe. Nuhlou makmei tuang nai bam nuh e. Kalam ki thu nang khang gay nimei tuang kamei ruina talou twna Ravguangc ruina ningmei akhat nai bam nuh e. Asei Macedonia thang Paul kaniw ti hei kai khang kau the. Kaniw tat the. Ravguangc rui ningmei khat nai bam khwan e twmei tuang the. Asei Ravguangc ruina ningmei ta, nang ningmei ruina liam ngam pri lana bam tu ni. Mi khou ke taran de, mi khou ke guran ni de twna ranna ran phou khang swna kaganv swmei bam tu ni twmei tuang e. O, hei kum kham bammei hei, mi thing bammei hei tabui tuang nai tu so twna nang huayney bam tu ni, ai huayney bam tu ni. Kalam tabui nai tin so, Ravguangc ruina ningmei baihmei nai twna ni. Kamei rui ata tatmei ta, ata tatmei ta, mi tuang bam khou tatmei ta lanimei tuang nai twna ni twmei hei aniu ai nang huayney de. Liu keyna huayney bam tu ni. Liu keyna lungc bam tu ni. Macedonia thang guang tho twna hei kumna sa the. Asei, nang tuang plans, nang tuang mission, atuang mission. Bible rui sa e, Ravguangc rui meic guayna ta kaulou the. Gay taanv ta niw khang kaulou the. Ravguangc tuang gaymei tuang taanv ramzian ti hei dinc dauh di khang nang ta ata meic guayna ta kaulou tuang ni the. Exception khan si mak khe. Nang ta kauloumei tuang taanv kiu, Macedonia meipu ruina Ravguangc tuang taanv the, Ravguangc ruina diu guangmei tuang the. Mi tuang khwan di kiu nang sw bam dei twmei hei, ai sw bam dei twmei sei hei aniu king khang kage nai the. Taanv gayna lukmei tuang kandih e, taanv tinmei tuang kandih e. Hei tani talou khang nai, hei tani talou khang nai, hei bam ni talou, hei pu daeng ni talou khang nai, hei pui daeng ni talou khang nai. Nak mak. Tan thui ngam mak tuang khatna sini. Kandih panty tuang taanv hei finish, unfinished, unaccomplished, accomplish ngam makmei tuang, luai sing ngam makmei tuang mpeyna nai puni the, tiangkam ngam makmei tuang. Kan ganv rui tu ning pat tuang. Nganv thau nunc ni, chabuan nunc ni, pu nunc ni, pui nunc ni. Ki Ravguangc rui na nang ta kauloumei tuang khwan ta, kaumei khwan tei nang sw bam de. Nang khou lianloumei tei nang mi khou tei tat bam de, taanc bam de. Paul swna ta kakhou vision lialou the. Nang khou vision swna lialou bam nuh e. Ravguangc rui nang khou kasulou bam nuh e. Mi khou ta ta tho, mi pu daeng ta tho, mi ram thang ta ta tho, mi tuang lat hei salou ti tho. Nang tuang panty tuang career khou, doctor sw khang, engineer sw khang, pastor sw khang, evangelist, missionary sw khang, pilot sw khang, sipai sw khang, baih baihmei keng nai the. Nang ta kaulou bam nuh e na. Nang ta kasulou bam nuh e. Ki taanv tilang ra twna, taanv gaylang ra twna, gaylang da ra twna, taanv nimei tuang ha. Ravguangc na kasu bam tei sw dum mak tuang ni. Kauna bammei tei sw dum mak tuang. Kariu kara ngam, kakhwan hei gaylang da ra khou ta confuse. Decision lang ngam dum mak tuang. Asia thang kani ngang zau pu. Tan hei na karam thau pu. Hei tang Bithynia thang ni kei da pu. Kai kai ngang ngang ryanrana, zuang pat zuang guna bam nuh e, maansei na twmei hei. Kummei zaeng khou rui nthukmei kiu thu, Ravguangc tuang khwan kengmei twmei kiu nthukmei the. Nang rana tuang khwan tei keng mak nga, Ravguangc rui nang khou akhou kasu bammei tuang khwan tei keng lana, mi khwan tei sumei, baihmei thangc tana khe, Macedonia thangc guang tho, heikumna nkhalou tho twna kau bammei tuang khwan kumhmei ta nang ai sw khang ki nai. Paul thu sw kan the. Paul thu sw lana kamei direction bai kan the. Heikumna Macedonia thangc kei lana nkhaloumei tuang taanv gaychamv hei dinclou kan the. Nang thu kum bam tho. Nang thu kum bam tho, mi tuang khwan tei sw lana bam dai so twmei hei aniu sei hei. Alau sabuan twna ganv nunc kaguayna, puipu nunc kaguayna, aniu mi tuang khwan tei, Ravguangc rui nang ta kauloumei tuang khwan tei sw nthanna swna lungh khang kage nai. Heikumna sw e tu e the, latpiu khang kage nai the. Obedience. Katumcna kaniw hei tanmei tuang di the khou Bible khou zaucmei ganv khou ta, mi ndauhman tei how pw khou aniu katumcna Macedonia thangc tat khang sw the, kalam thu mi khou bammei nunc khou tei gaychamv dinclou khang Ravguangc rui aniu ta kau the twna aniu laa the twna sa tuang se. Katumcna kaniw tatmei tuang di the. Latpiu the. Khoutei kaganv swmaan dat mak khe. Ley duak dat mak khe. Ai thu Asia thangc ta nin de twna sw ram mak khe nin se. Ai thu hei kum ra nin de. Ai thu hei taanv ra nin de. Hei bam khou ta de khang ta tw ram mak khe na. Bithynia, Asia tw ram mak khe. Ki Ravguangc rui na kauloumei tuang khwan swmei ganv khou tei katumcna latpiu the tw tuang se. Heikumna Macedonia thangc tei ta the. Troas khou rui na rung tuang lana tuang duipui ka lana, puanzing ka lana ta nimei tuang saengkam tei ne. Kaniw latpiu the. Ley duak dat mak khe tw tuang. Kaganv swmaan dat mak khe twna sa e. Asei aniu, nang ta ata ganv sw ganv thau nunc, puipu nunc, chabuan alau nunc, nang rui taanv nimei tuang taanv tei, taanv nimei tuang bam tei, nang khou nthanna lialou saloumei tuang tang khou tei nang akum bam tuang. Latpiu dei. Latliam bam tu ni. Ley duak khang sw bam tu ni. Taliau taanv zimei ramat, kaganv swmaan khang sw bam tu ni. Immediately they go. Katumcna taanv hei tu tuang se. Kaganv swmaan dat mak khe. Ley duak dat ni sw ram mak khe. Agi dat mak khe. Sei chabuan nunc, alau nunc, Nang rui taanv nimei tuang taanv tei nang thanna thay tu tha. Nang khou Ravguangc lelou tu tha. Mi kiu thu nang tuang aza rui salou tu tha. Mi kiu thu nang tuang pastor, deacon, Christian workers nunc dilou tu tha. Nang pui nang pu rui na hei swn hi chi, hei di the, nthan thiak the nga, laimei tuang, kazauh mak confusion, kazauh mak swn hei salou tu tha. Nang mi tei sw tiat, sw nthan thiak thiaklou tha. Heikumna mi tei taanv khang nang lung dinglou tha. Latpiu khang nang dinglou tha. Mi hei ni gaymei tuang ning ke. Gaymei na, gaymei Christian khat lungcdauh punimei tuang thina. Nang tuang aza rui na taanv o twna samei tei, nang pui nang pu rui na nsam bammei di kiu, nang swlou lana, laalou tha. Kaganv swmaan khang delay tactics plu bam tu ni. Gaymei tuang taanv tha taanv khang tei kaulou the. Sa nthanlou ding thina bumaengh rui thu. Ravguangc rui thu swlou ding thina, salou ding thina. Hei kum hu de, kum ni he, hei nung. Hei tuang tingkum ta khou, tingkum khat kanei lungc khou, chwn he twmei salou ding thina. Kummei ki delay tactics plu ru tu ni politics khou ta gu darap tuang. Liau zi darap tuang. Kaganv swmaan sw tuang. Guang tang mak khang sw tuang. Nang rana, nang ta guat bam tuang ni the ta. Nang rana kaganv swmaan bam tuang ni the. Asei Ravguangc rui nang khou lelou e tu tha. Nang ta kachulou e tu tha. Mi ta nsumhmei tuang gaymei tuang taanv ta immediately taanv khang kage nai the, sei sabuan nunc, alau nunc, aniu meic guayna Ravguangc tuang mission tuang taanv hei aniu taanv khang kage nai e twmei hei Bible khou hylouna naina bam the. Asei mission tuang taanv hei zauhmei ganv khou Asia khou na ramh mak khe. Heikummei tiki, meic kathuicna khang Europe ta Macedonia twmei hei Europe tuang kandih theng. Europe theng ni. Kabam guayna khou dinc khang kauloumei tuang di the gaychamv thu. Hei khou tini kalam khat nai the. Kabam akhatna khou ta kacha swlou bam thu ta dat tiam, ta dat nimei tuang maansei tu nai ding e na. Talou tang tangmei tuang bam khou ta. Ki sei Ravguangc rui kamei thu Macedonia, Europe thangc ta ngang tho. Hei thangc ta gaychamv dilou tho tu tuang ni ne. Kage nai bam the. Heikum thena aniu sei mission tuang taanv taanmei tuang ganv khou ha. Aniu tuang mission tuang taanv bammei thu kabam kaguayna khou di the. Aniu tuang kaikhunc Tamenglong khou rui khou lana, church khou lana, kaguayna khou di the. Manipur, Assam, Nagaland, Arunachal, Bangladesh, Nepal, China, Cambodia, Japan thay mak ge, America thay mak ge, kabam kaguayna khou di the. Aniu tuang mission field thu Ravguangc rui na kaulouloumei tuang bam khou ta aniu tat khang the, tat khang the. Heikumna meic jati ni khay dat mak khe. Zemei, Liangmei, Ruangmei na khang ramh mak khe, gaychamvmei thu. Meic guayna khang di the. Nepalmeipu khang ni di the. Arunachalmeipu khang ni di the, Assammeipu khang ni e. Indiamei aniu meic guayna khang the, Americameipu khang ni the, Chinameipu khang ni e. Meic guayna khang e mi tuang gaychamv thu. Heikum twna, anei tuang lungning tei nthiam mak nga, tidai pat khang mission tuang scope hei tidai pat khang ge nai tuang. Meic guayna khang, kandih kapwm khang, gaychamvmei thu naimei tuang the, tiiloupui tuang the. Aniu meic guayna mi hei mission tuang taanv taanmei ganv khou hei, mi hei kaluaina ningtow khang kage nai the. Asei Paul tuang panty khou zauhmei tuang ganv khou, aniu nthukmei howna bam e. Kaniw ta kauloumei tuang khou hei, Bumaengh Nthanmei kazauh e. Khrista kazauh e. Ravguangc kazauh the. Ravguangc rui na aniu ta gaychamv ding khang kau the twmei Paul kaniw la hei ta tuang se. Macedonia khou kai hei kau bammei ta, mi khou hei Ravguangc kazauh e tuang the. Bumaengh Nthanmei kazauh the, Bumaengh Nthanmei rui na thing the, kham the twna sa e. Khrista tuang Bumaengh rui kham the, thing the twna sa e. Mission tuang taanv taanmei khou hei, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei kazauh e. Kaniw tuang Ravguangc tuang mission de. Nang tuang taanv ramh mak ge. Nang khang silou tan de. Nang thu kamei rui na kaulouloumei, thoulouloumei tuang bam ta, Ai thu, aniu thu, tat khang de, taanv khang de. Anei tuang twn khou tei tat khang ramh mak ge. Nang tuang plan khou ta na khang ruina tat khang ramh mak khe na. Ki Ravguangc rui nang tuang plan nai bam khwan sini, katuang Bumaengh Nthanmei ruina kauloumei, kachuloumei, dincloumei theilayna aniu taanv taanmei ganv khou hei, aniu tuang panty khou hei kathay gayna thay e twmei hei aniu meic guayna thay e. Heikum twna sei hei, katuang katuang calling, Ravguangc rui nang ta kauna bammei tei chu suina, nthanna chu khang kage nai the. Heikumna aniu latpiu khang kage nai e. Kaganv swmaan dat khang mak khe. Nang tuang personal life tuang calling puni di tho, nang ta nimei tuang taanv puni di tho, asei kaganv nai bammei tuang ganv khou hei taanv khang ni the. Kaguak kaga dat nuh mak khe, confusion nai dat nuh mak khe, delay sw dat nuh mak khe, kaganv swmaan dat nuh mak khe, leyduak dat nuh mak khe. Ta nimei tuang taanv Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang, nang khou taanv khang saloumei tuang nang tuang responsibility ti hei taanv khang the. Aniu church tuang mission taanv bammei hei ni, aniu Ravguangc rui na kauloumei, aniu khang tiiloumei tuang taanv tei, aniu leyduakmei tuang maek nga, kaganv swmaanmei tuang maek nga, aniu taanv khang kage nai the. Excuse tii dat khang ramh mak khe. Excuse tii dat khang ramh mak khe. Akai ta ni e. Church office gaymei ta ni e. Chowkidar quarter ta ni e. Men tuang kitchen ta ni e ta nuh mak khe. Excuse mak ge. Hei kani taanv khou, church office ni taanv khou, school building gay gaymei ni taanv khou, kage naimei tuang taanv ni taanv khou kummei ki thu, mission tuang taanv tha, nang ta ata kauloumei tuang kaganv khou ta excuse tiimei tuang maek nga aniu taanv rap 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 khang kage nai the. Meic guayna kariumei tuang taanv, akhatni kata kata kauloumei tuang taanv tei aniu rap rap ma taanv khang Ravguangc rui nuhlou tuang e twmei hei aniu thay lana, Ravguangc khwan king lana aniu lungc a, taanna, lwmmei tuang phay kammei ta di kho twmei hei kaluaina meic guayna khou katiiloupui tuang the. Ravguangc rui meic guayna ruc khou suaihiam gayna tiiloumei sw tho.